хорз, мемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Эвелина, мӕ та тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Хуссар Ирыстоны бафӕндыд бахизын Уӕрӕсейы Федерацимӕ. Уый фехъусын кодта республикӕйы президент Бибылты Анатолий. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ апрель кӕнӕ майы республикӕйы ацӕудзӕнис уыцы фарстайы номыл референдум. Хуссар Ирыстоны президент ма куыд загъта, афтӕмӕй сӕ Уӕрӕсемӕ бахизгӕйӕ хъӕуы Цӕгат Ирыстонимӕ баиу кӕнын. Ахӕм хъуыдыимӕ сразы Сергей Меняйло дӕр. Уый фӕнысан кодта, кӕй стӕм иу адӕм ӕмӕ алкӕддӕр кӕй уыдыстӕм ӕнгом баст. Уӕрӕсейы президенты пресс-секретарь Дмитрий Песков та куыд загъта, афтӕмӕй Кремлы уыцы фарстайы фӕдыл нырма ницы кусынц. Фӕлӕ бафиппайдта, ныхас кӕй цӕуы Хуссар Ирыстоны адӕмы фӕндыл ӕмӕ йын кӕй кӕнынц аргъ. Цӕгат Ирыстонмӕ суазӕг кодта Донбассӕй лыгъд адӕмы иу къорд. 35 мартъийы республикӕмӕ ссыдысты 17 адӕймаджы, се хсӕн ӕртӕ сывӕллоны. Ӕрцӕрын сӕ кодтой санаторий Осетияйы. Ныридӕгӕн нӕ республикӕ суазӕг кодта 305 Донецк ӕмӕ Луганскӕй лидзӕг адӕймаджы. Ӕппӕтӕй та нӕм ӕрцӕудзӕнис 1000 адӕймаджы бӕрц. Айразмӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕрцыдис ӕмбисонды цау. Дыууӕ машинӕйы фӕндаг нӕ адих кодтой, ӕмӕ шофыртӕй иу сфӕнд кодта фарста хӕцӕнгарзӕй алыг кӕнын. Систа травматон дамбаца ӕмӕ фехста иннӕуыл. Хорз ма йын ницы уыд. Ууыл цау нӕ ахицӕн. Чи хста, уый ма лидзгӕ дӕр акодта. Фӕлӕ йӕ пъӕлицӕ тагъд ӕрцахстой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ирыстоны фӕндӕгтыл ахӕм цау фыццаг нӕу. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ныл ӕрцӕуынц. Ӕмӕ кӕд дӕхи дарын нӕ зоныс, уӕддӕр ма рох кӕн, закъон карз кӕй у. Цӕгат Ирыстоны УФАС басгардзӕнис офисы гӕххӕтт уӕйгӕнджыты. Сбӕрӕг кӕндзысты гӕххӕтт аргъ чи ӕмӕ кӕцы къӕпхӕныл фӕзынаргъ кодта, стӕй йын ӕмбӕлыди зынаргъ кӕнын ӕви нӕ. Уӕдӕ коронавирусимӕ хабар та куыд у республикӕйы? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, низ кӕмӕ рабӕрӕг вӕййы, уыдоны нымӕц дарддӕр къаддӕр кӕны. Къуыримӕ фӕкъаддӕр и 27 процентыл. Ныридӕгӕн ковиды амӕттӕгтӕ ӕдӕппӕтӕй сты 1799, ацы къуыримӕ республикӕйы низӕй амардис иу адӕймаг. Ацы къуыримӕ фехъуыстам Цӕгат Ирыстонӕй ма Украинӕйы ӕфсӕддон спецоперацийы кӕй фӕмард сты ӕртӕ хӕстоны. Ӕдӕппӕтӕй абоны бон бӕрӕг у спецоперацийы Ирыстонӕй кӕй фӕмард сты 40 адӕймаджы. Украинӕйы ӕфсӕддон операцийы рӕстӕгмӕ цы хӕстонтӕ фӕцӕф сты, уыдон Цӕгат Ирыстоны хицауадӕй иу хатт райсдзысты фиддонтӕ. Уӕззау цӕф чи фӕци, уыдон райсдзысты фӕйнӕ 500 мины, ӕнцондӕр цӕф чи уыд, уыдон та 300. Абон у поэт, публицист, нывгӕнӕг ӕмӕ ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы мысӕн бон. Поэт амардис 1906 азы фыццӕгӕм апрелы. Ӕрымысут ирон литературӕйы стъалыйы ном ӕмӕ комментариты ныффыссут йе мдзӕвгӕтӕй уӕ уарзондӕр скъуыддзаг. Ууыл та мӕнӕ мӕ ныхас кӕронмӕ рхӕццӕ. Кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам вӕрут лайктӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, нӕ телеграмы, ВКонтакте кӕнӕ Ютубы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!